Zéro faute. Zéro faute ou la joie de parler la langue de Molière. Zéro faute. Bonjour, je m'appelle Issa Diouf, je suis en classe de 7e MOV au cours Sainte-Marie de Anne. Merci beaucoup, mon grand Issa, qui est avec nous ce matin dans Zéro Faute sur la radio Future Média 94.0, le plaisir de la langue, le plaisir des enfants. Ce matin, place aux confusions de termes avec les mots dégoûtant et dégoûtant. Deux mots à bien distinguer, ils sont tous les deux des adjectifs, mais ont des graphismes et des sens différents. Dégoûtant, D-E accent aigu, G-O, U circonflexe, T-A-N-T. Quant au féminin, a le sens de provoquer le dégoût qui est d'une extrême saleté. Cette décharge avec ses montagnes d'ordures est dégoûtante. Je vais faire nettoyer la nappe, elle est dégoûtante. Synonyme, répugnant. D'accord, mon très cher. Et pour dégoûtant? D-E accent aigu, G-O-U-T-T-A-N-T. Dégoûtante qui laisse tomber un liquide goutte à goutte, qui ruisselle, qui est imbibé de liquide. L'enfant avait la bouche dégoûtante de sirop, une veste dégoûtante de pluie. Synonyme, dégoulinant, ruisselant, suintant. Alors, retenons bien. Dégoûtant, D-E accent aigu, G-O, U circonflexe, T-A-N-T. Quant au féminin, a le sens de provoquer le dégoût qui est d'une extrême saleté. Synonyme, répugnant, dégoûtant, D-E accent aigu, G-O-U-T-T-A-N-T. Dégoûtante qui laisse tomber un liquide goutte à goutte, qui ruisselle, qui est imbibé de liquide. Synonyme, dégoulinant, ruisselant, suintant. Merci beaucoup, très cher. Merci, c'était Zéro Faute, le plaisir de la langue. Merci, mon grand. Zéro Faute, le plaisir de la langue.